Slowly. Iya. Mainit din sa inyo dun sa lutuan nyo, ano. Ano, no? Init kasi talaga. Tat. Ang dami. Meron pang isa. Wait. There's more. Fly. Ayan yung butterfly squid. Ako din talaga nag-picture daw. Ibuhos ang sarap. Ay sus, karamba. Ano ba yan? Carbo loading talaga, maitich. Hello! Hindi kami matakaw. Gutom lang. Ako din pala magtalo. Ayan, oh. Ang sarap. Carbo loading. And seafood loading. Ay, parang